Hello, hello, kua teng om hiam, kua teng om hiam? Tuni pen Momno News, regular news bel hi kei in ah, Iran le US, Israel te kidona in update hi in ah, i neih zel hi in ah, tuni zong update honpi khat piak ding om maw. In, tua hi ciangin ah, a sau lo deuh tuni, Iran tawh galdona bang ciang tung hiam maw? In Iran tawh gal kidona bang ciang tung hiam? Tua ciang mai ni khat ni nih sung bang thu hong piang thei ding hiam cih, tua teng maw, kikupna le holimna nei ni in ah, hehpihna tawh like and share na bawlsak ngai le uh cin maw. Tua ciang tuni pen regular news deih hi lo in ah, tuni pen in pawlkhat zong, pawlkhat zong biakinn khawng a kahkah lai om ding maw. Pawlkhat zong a ciahciah lai om ding. In, tua ciangin ah, hih lai pan, tuni a lai lian bel, Sunday nitak pen lai lian ngen pen, tua zah i tam lo hangin ah, in ka lai khah khit zawh ciang a hua, YouTube ah a en tam mahmah maw. In, tua dan hi cin, tua ciangin ah, na na en kik un la, tua ciang ka awte khong zong a kizak kei leh, ngen le uh cin maw. In tua ciangin ah tuni pen i Momno News update piakna cin in maw, nipi khat bel hi sung, nipi khat sung bel hi kei in ah, beisa hun a, Wednesday ni pan a, Thursday ni sawt ve maw. In Thursday ni pan a kipan, tuni bangteng live om hiam cih en ni in ah, tua ciang, tu sung teng zong, ni khat ni nih sung zong, thu tampi tak piang maw. In, thu tampi tak piang in, tua teng zong update piakna zong themkhat nei ni in ah. In tua ciang, tu laitak a hot pha deuh ci ni maw. Ka aw pai hiam test dih nang. Pai mai. In ah, tua lo in ah, tua ciangin ah tuni pen a sau vei lo. Nai lang pan nai khat kikal sung hiam ci in ah, nai khat kan tan veve maw. In tua ciangin ah tuni pen Iran, sorry, Iran galdona tawh kisai in ah tuni bangteng news gen ding om hiam cih tua teng en to ni in ah, tua ciang, tu sung teng pen a minthang vangvang pen, Iran te zong na na dawi het lo maw. In vanleng kapkhiatna tua amau F-35 cih khong maw, tua F-15E cih khong, mah, tua ciang kupiau ci in ah, radar pan a a kizong thei lo ahi ve maw. Tua 52 bomber cih te pawl, B-1, B-2, B-1, B-2 bomber bang pen, amah kupiau leyen ci in, a hiang a kupiau leyen ci sang bel tua a vanleng a mang mel sam kei in, a hiang in ah, radar sung pan a kizong thei lo ciang kupiau a kici ve maw. In kupiau, in amau i kupiau a khiatna maw. In tua ciangin ah, tua lai teng maw. In tua a vanlengte uh pen amah radar khong te zong a kizong thei pakpak lo hi nai zong in ah, hi Iran ten pen tu sung teng, US te vanleng a kapkhiat bang nih pha maw. In nih pha in ah, in khat pen F-15E hi in ah, amah zong tai leyen mah hi sam in, ahi zong in ah F-35 khong te bang kilamdang hiam bel thei lian keng in maw. Ahi zong in ah tua a bomkhiatna zong a kizang veve hi in ah, a bomkhiatna a tam a kizang bel F-35 hi in ah, F-35 te hi in, bom cia leyen te hi in ah, tua F-15E zong, amau tua bomkhiat ding mah a pai dan hi in ah. In tua lai a a tuang vanleng hawl nih hi in ah, tua a kapkhiat uh tak ciang a, in a kapkhiat uh tak ciang a, khat pen hon khe zo maw. In khat pen hon khe zo in ah, khat pen mangsuak ci ni maw, tomin gen leng khat pen mangsuak in, tua ciang den ciang zong en leng tua amau i a kapna pan ua tai 100 le tai 50 bang pai tai phei lai dan hi tuak in, tua lai pan a kisuk hi in ah, tua ciang a khatpa bel kampha maw, en a khatpa kimu pah in, tua ciang a khatpa pen Colonel Bum Hua Sen hi in ah, en amah pen a kiat zawh tak ciang a, leitung, hi vantung pan a kisuk in a leitung a tun ciang cin a, leinuai a tun ciang, leinuai a tun ciang in ah, nasia liam mahmah ci maw, nasia liam mahmah in ah, in nasia liam mahmah i ciang a tua a kiatna leinuai a tun kik tak ciang a, mual sang nawn a kahto maw, mual sang nawn a kahto in ah tua lai a bu ci maw, tua lai a bu in, tua lai a bu in ah tua lai a ni khat le a lang nai 36 sung bu ci maw, okay, tua lai maw, in nai 36 sung bu in ah, in tua pan a special force vanleng helicopter nih tawh US te in ah tua rescue operation ci in ah, rescue operation, ketinji maw, in a thu ketinji taphuai khah uh in ah, in tua lai zong a vanleng khong zong tua lai ah tua ngei a om, Iran te tawh kipawl te ci ni maw, in tua lai a migilo te na kap mang lai in ah, kuamah bel bangmah ci lo ci ni in maw, in tua ciang nai 36 sung pen amau tua vanleng hawlpa pen bu maw, in bu in ah, in tua sungah zong Iran tawh Islamic kumpi te na a man zo peuhpeuh dollar 60,000 ci maw, ka ih ciang a, tua na mat a man zo peuhpeuh in ah dollar 60,000 pia ding cih ciang a, in dollar 60,000 pen amau Iran sum tawh hi lel tawm het lo ding maw, in dollar 60,000 mah hiam, ngen pak leng maw, dollar 60,000. Den ciang en kik ni mate, dollar 60,000 hi le kilawm. In tua pia ding a na khat tak ciang mi teng zong ngeingai in ah, in kizong ngeingai ci ni maw. In kizong ngeingai in ah, zong in ah, ciang tua ngei, a kiatna ngei teng pen amah tua Iran a sawngtatte i khutnuai ah nasem honpi khat tua zong a omna le Iran lam tua Islamic migilo te lamah a pang ci ni in ah, tua phuaite i omna lamah i ciang maw, in tua i ciang a, in tua ngei teng bang bel zon cih tak a zong hi in mu zo lo maw, in mu zo lo in ah, in amah zong buk cih tak a bu hi in teh, tua ciang nasia liam mahmah ci maw, tua pa pen, tua i Colonel pa pen. In tua pan a nai 36 sung a buk zawh tak ciang a, hi special forces te tawh a sia tuai ngah hi in teh. In tuate zong bel ka paktat mahmah bang bel, amau pai a va hon khe ngiat in maw. In pai a va hon khe ngiat cih dan hi in ah, a thupi mahmah hi a maw maw. In tua ciang in ah, hi a kihonkhiat ma bang bel i President Trump bang, nung tua zani a ka suahsak bang in ah, amah zong nana patau mahmah maw. In amah zong patau, cih tak a patau in ah, in tua a White House sung bang, a khan sung mah bang amah bel ihmu thei lo. Cin kilehleh cin a khat in bel gen in ah, ma khat in man zah in a ten maw. In amah zong nana patau mahmah in, direct a man a meng pia maw. In direct a meng pia in, tua pan a honkhia zo ci ni maw. In a tomin gen kik leng, in honkhia zo in, a lungdam huai mahmah a thu khat hi maw hi pen. In tua ciang President Trump in bel ama gelhna pen, hi a mo i, hi ke suahtaksak nading maw, rescue operation sung pan pen, a nasia mahmah khat a ka tuat hi ci maw, amah i thugenna. In tua ciangin ah hih American khempeuh in i lungdampih ding hi ci-in maw. Republican, Democrat cih bang, tua bang a kikhen, khen kul lo. In hihte pawl pen i kilungdampih ngiat ding hi ci maw. In tua ciang Easter Sunday tawh zong kituak toto in, tua lai zong Pasian phatna le lungdam kohna zong nei maw. In ei na leng kimu thei lo e. In Iran te khut sung tung mawk le bang cih peuhmah ding ci-in ah, ei zong patau kei maw. In patau kei in, a news sak bel, a kizen bel hi New York Post te le Fox News cihte khong kizen sa ing, amau bel thu them khat a lek lo zaw deuh bang gelh in, ei, aw, 60,000 mah hi, bounty maw, bounty 60,000. In Iran kumpi in dena bounty pen, American dena a kipa pen, American galkap a kipa pen a man zo peuhmah in a dollar 60,000 pia ding ci-a a na khat ci-a kizong ngeingai in dollar 60,000 pen a mo Iran sum tawh tawm het lo ding maw. In dollar 60,000 kilai ah ka et tak ciang. In tua ciang CNN cih ciang ABC, ABC zong bel thukhan a, NBC te, CNN te zong bel a manlang lo bel sam kei zong in a mo pen them khat a lang lek, lo lek kilawm sa heng. In khat veivei a news te khong sim leng ho, Iran te khong a panpihpih tawh kibang pian in khat veivei cih dan hi na. Tua ciang hih a kiatna maw. In a kiatna pen Iran ten zong, hih lai-ah a kiatna maw. Iran ten zong na khahkhia uh in ah, hih lai-ah man sung en leng, video sung en leng maw. In hih pen dena a kiat zawh tak ciang a, a aw bel pai kei in ah. In hih pen a kiat zawh tak ciang a, Iran lam pana ana zaih uh ci maw. Iran lam pana zaih in ah hih pen dena vanleng maw, vanleng a kia hi in ah. Hih pen Iran lamte khah hi in ah. Hih lai pana tua ngei teng zong ngeingai dan hi tawh maw. In tua ngei teng zong ngeingai in ah. In tua lai hih lai a kiatna pana, in a kiatna pana saupi mah gamla va tu phei maw. In amau, in tua amau a vanleng hawlna pana, a vanleng hawlna pana tua, in a vanleng hawlna thai khong tung pana deihtak a amau ana hihkhiat ci leng maw. In ana khah suak hi in tua pen tai bangzah tai phei ding hiam bel kithei kei in ah. In ahi vanleng a kiatna pana saupi mah tu phei maw. In dena khat bang bel mipung khat ka et bang bel tua amau a kikapna pana tai 100 le tai 50, tua lai-a amau rescue operation a bawlna pen tai 100 le tai 50 gamla ci in ah. In ahi a kiatna pana tua amau a thai khong pen deihtak a a bot khit tak ciang a thai khong pen deihtak a li thi dan a amau deihtak a a leng hi in ah tua li tak ciang a len toh ciang a, tai bangzah khong tun tak ciang a li thi tawh kum suk ahi ve maw. Li thi tawh kum suk in, in hih bang en leng bel a vanleng sia maw. Vanleng sia hi in ah nong uah a kila thei ding hi nawn lo. In hih pen Iran lamte in ah ana amau i TV a media pana amau a khah sawn kik uh ci ni maw. Hi in ah Pasian thupha hi, Pasian in ah thungette dawng ci ni in ah. Hih zahta a sia kawmkal pana honkhia zo maw. In honkhia zo in, hih pen a lungdam huai mahmah khat hi. In tua ciang Iran te khut sung tun ding pen kilau mahmah maw. I vanleng hawlpa pen ei na leng lau hang e maw. In tua ciang a US kumpi in bangzah lau ding cih pen bang ci a, Kawlpau in a kikhan man thei maw. Kingaihsun thei. Khat veivei Kawlpau tawh i gen pen tua lam India lama, Lamka lama i sanggamten a na thei lo ei cianga, khan man a cih bang ei ang kici na, message a. In, tua cianga, hih pen a lungdam huai thu khat hi maw. Ina lungdam huai thu khat le in tua nai 38 bang lawmpa na na bu tiu teu cih dan hi na. In zong a paktat huai hi maw. In zong a paktat huai hi na. In tua cianga thu zong na sak kei nget mahmah hi ding. Tua ciang dena ka cih pen tua Vanleng Hawlpa maw. Ina tomin bel Vanleng Hawlpa. Ina tua Vanleng Hawl bek hi lo mah pen, tua serviceman in tua ciang expert khong zong hi tuak lai ina tua lai a Silinit PC lamsanga expert hi na mah bumu khat maw. In, tua pa pen tua hanga US ten pen hi zah ta, bang hanga hanciam a maw, sum tampi tak bei a, honkhia dinga hanciam hiam cih pen a nungah thu tampi tak om ci maw, a nungah thu tampi tak om in, en a vekpi thei zo kei ni na. In ai zong ina, naingan JP khat maw, in, President Trump bangin bel, ko, a hat penpen le, a nasia penpen vante zong, zanga ka zong uh ci maw. In, tua pen leitung gam bup ah tua pen a man, Kawlpau hin zang leuleu chia pia nuam ci nina lak nuam maw, lak khe nuam. In lak khe nuam ina zong lak khe takpi maw. Ina man a nung pa dei taka. In tua khat le tua ciang, naingan yi a zong pen, Iran te khut sung tung mawk le pen Iran te na tua, war a phian na maw. In propaganda bel tu sung teng minthang pian in, propaganda ang zang ding ngen tua buai kei ding cih dan hi na, a nungah thu tampi tak om maw. In, tua ciang President Trump bangin a gen dena i cih maw. In, US ten neihsa van hoih penpen mah tawh a kizong hi ci na. Bangci zong hiam bel ni khat ni ciangin a kipho lak in cin, a hat veve siam veve in tua lai-a bucip a zong khia zo cih pen ai zongin a hua bum hupan bel a chiatpiahna khat a nei tam cih ta val khong maw. En, tua ciang, US ten bel amau satellite pan a deih taka, man thei maw. En tua khong zong tua ciang, ei thei lo tampi tak om maw. Tua ciang a tun vanleng nih in helicopter nih maw, hi a thu taphuai vanleng nih tua va pai a, va na khat cin a hiang a, tua bek hi lo ding maw. A tunga vanleng bangzah hiam, Iran te mu zawh loh vanleng maw. In, an pi khat, kin thau vanleng te pen, wa, a tung sang, pi 10,000 bangzah hiam maw khat pana, tua khong pan zawh a maw nana en thei cih dan maw. En tua khong zawh en in. Tua ciang, Iran te bel hi lai-ah tem khat US te zawh kidop ding, US le Israel te kidop ding a pen. Tua vanleng, deihtaka radar khong te zong, a kizong zo lo vanleng pawlkhat maw kap khia zo ahih cianga, Iran te khia bel nipi ni a pawlkhat om hi cih pen kithei khia ta maw. In tua ciang, tua a nihna, tua a khat, a khatna a kam, tua zawh tak cianga C-120 cih khat hiam maw khat, tua zong kap khia leuleu ina. In, ahi zongin a tua lai-ah a tuangte pen a vekpi a suakta maw khat zong, hi US base ang tung kik in. Tua hi na tu sung teng bang man nih hi na. In tua ciang a kap khiatte tua, F-15E te maw. In F-15E te bang pen amah, khat cianga million 100 man ci. Mawk peuhmah. Khat cianga million 100 man ahi ve. Tua i vanlengte maw. In tua ciang, tua B-2 bomber te bang pen, B-1, B-2 bomber te bang pen khat cianga billion 1 man ahi aw. In nunga, Iran te i nuclear bomb bawlna maw, in tua, wa, leinuai a, pi 20, 30 lut suka tua, bomb te maw, pi, pawng 10,000 val maw, tuate a khesuk te bang pen B-2 bomber hi na, B-1 bomber, B-2 bomber hi. Tua taih lei zin te bang pen khat cianga billion 1 man ci zen ei, guai. In tua cianga hi F-15E te khong bel, tam man lo ciang guai million 100 cih pen tawm hi lo maw. Million 100 tawm het lo. Tua ciang hih helicopter te khong pen million tua ei, SAC te zat, SAC te zat tua, taihleizin khong pen, hi lo, taihleizin lo. Helicopter khong pen million 35 bang a man veve hi ve. En, tua ciang tua a zatte uh zong pen tua SAC te sanga tampi tak hoih zaw ding ahih cianga, million 50, 60 bang man ding ci hi na. Tawm man het lo maw. En, tawm man het lo in. Tua khawng kikap khia hi mawk in. En, tua cianga dena i gen nopna bulpi bel Iran ten zong, a kap khiatna nei mawk ahih cianga. En, hih pen, Sen ten a piak hiam, ahih kei leh Russia ten a piak hiam cih khat hi na. Tua ciang tua missile dong ci te a lotna maw. En, ballistic missile te a lotna technology pen koi kiang pan a ngah hiam cih leh North Korea te kiang pan a ngah ci mawk ei. Tua pen maw. Ten hih ballistic missile te lawn in a tai tampipi tu maw. En, Israel te tunga bang tu in tua ballistic missile in a, bom 20 pana 30 pua zo maw, in tua teng tawh. Tua hanga Israel ten zong a mo, thakhat thu a vekpi kap khia zo lo maw. En, tua missile ten a bom 20, 30 bang thakhat thu a khiat tak cianga, a vekpi kap kham zo lo ahih cianga, tua dongkhun dongte tawh kap tak cianga. En, tua ahih cianga, Iran te zong maw, en, a mo i technology an sang mahmah in, tua ciang kidawh veve ding leh, tun Iran, Israel te le, US te na tampi tak amau i, kidop nading tun, kilakkhia ta ci ni maw. En, kilakkhia ta ahih cianga, tua ahih cianga amau tun deihtaka ahi kei a maw. En, deihtaka a kigen kei leh pen, hih dana a paisuk leh pen, dena i cih dan mah a vanlengte uh pen tawm man het lo maw. En, million 20, million 30 bek hi lo lai in a million za za. En, a tua teng pen ban kap mawk leh zong, tawm het lo ding maw. Tawm het lo ding ahih cianga, tua ahih cianga, hih pen deihtaka, ngaihsut kul veve maw. En, US lamte zong ngaihsut kul veve. En, tua ahih cianga, hih vai tawh kisai zong, mo President Trump te pawl bel deihtakin a mo, thu gel in a um ing maw. En, thu gel in a um ing in a. En, tua ahih cianga amau tun bang ciang, hih zo ding maw. En, tua bang cianga amau, kiginna nei cihte khong zong pai toto in cin. Tua ahih cianga vanleng pen, kikap khial loh ding mah lo tampi tak ngaihsun ta inteh. Tawm man het lo ahih ciang maw. En, tua ciang hih pen April kha ni 2 ni ci-in a beisa hun, April kha ni 2 ni pana kipan President Trump in a, kha hih Iran galdona vai tawh kisai pen thugenkhiatna nei in a, warning piakna nei maw. In warning piakna nei in a, tua nipi nih nipi thum sung pen kidona nasia mahmah ding. In kidona nasia mahmah ding in a, tua ahih ciangin a nasia takin a bom kikhiat ding cihna hi. In Iran te kiang bang maw deihtakin a no pen sau vei lo in a bom deihtak kikhia ding ahih ciangin a ciauhkhet, strong ei. Ciauhkhet tung kivak teh ci-a deihtaka, tadi piakna nei maw. In tua ciangin a, a dang news te bel Wednesday ni ciang pai ni maw. In tua ciang tuni pen Iran thu bek gen ding maw. A dang thu zong gen lo ding, Iran thu bek gen ding maw. In tua ciangin a, a dang news te bel Wednesday ni ciang gen ni in a. In, tua ciangin a, in hih lai-ah, in, President Trump in bel hih lai-ah amah, April kha ni 2 ni a gen kizom a bel, aman bel, US te i, lungtup ci ni in a, US te i lungtup, US te i, Iran galdona a US te i, a na koih maw, in a na koih, a tupna le gimna, sawk vem, in tangtung hi ci-a amah i, genkhiatna hi in ah, in aman bel ka zo hi in, tua ciangin ah, nidang pek a kipan in ah, Iran kumpi pen khel ding hi lo maw, khel ding a kivaihawm hi lo in ah, ahi zongin ah Iran te i Navy, Air Force hi ta leh vekpi susia ding. In tua ciang nuclear bomb bawlna peuhmah pen susia ding. In nuclear bomb peuhmah pen Iran te nei thei lo ding. In ci a amah i tupna le gimna a genkhiat mah banga, military expert lam ten bel ama president genkhiat mah banga ci maw, Navy le Air Force teng pen tamzaw susia, Navy tembaw bang pen 50, 150 bang ci ei voi. In a suksia lo maw. Tua ciang Air Force, galvanleng teng bang pen, a leng zo lo ding a bawl khin zo cih dan hi in ah. In tua a vanleng kap khiatna uh bel dena i cih missile tua hiam ahih kei leh hi bang technology kap khia bel gen lian kei in ah, pakhong thante, tua Russia lam khong pana kingah maw, in tuate khong tawh ahi ding hiam kici maw. In tua bel thei lian khang in ah, ahi zongin ah Air Force zong deih taka susia zo uh in ah, in tua ciang, nuclear bomb bawlna zong tampi tak susia zo maw. In tua ciang a US te tupna le gimna tampi tak tung tang tung, tua ciang, missile dong ci le drone teng zong tua leitung pana, a lotkhiatna mun a tamzaw susia in ahi zongin ah, tua a lotlotte uh pen, leinuai ah deih taka a phum uh leh, a sel teng uh tun a zang ahi ta ve maw, i lawmten. In tua teng tua zong, a awng awng zo lai ci ni maw. In, tua ciang a, hi le, nipi ni, nipi thum sung deih taka sim ding a cih ciang a, datsi man, diesel man bang kah to zezen maw. In tua ciang tua a genkhiat zawh lian le, sau vei lo a, Iran ah a minthang mahmah, leipi maw, in leipi kap kham a maw, in lai ah i, kimu lel mate. In, a aw bel pai kei maw, in aw bel om kei in ah, hih pen, ama i Truth Media pana President Trump in a gelh hi in ah, Iran ah a gol penpen, leipi maw, in tua kikap kham hi ci maw. In hih lai zong honpi khat mi honpi khat si dan hi in ah. Tua ciang Iran, US te i genna bel in dena US, President Trump in a warning a piak zawh tak ciang a, in hih pen a masa pen a kap khap uh hi in ah. In tua ciang hih, leipi pen, thau i thau tang le tua ciang in ah galvan puakna zong tampi tak zang hi kici maw, a nung pana. In bang hang a, kikap kham hiam cih khong maw. In tua khong, in tua tawh kizom to maw, dena i gen. In tua tawh kizom to in. In tua ciang a tua ni mahmah pen, Israel te na, tua Iran te i, missile bawlna le dongci bawlna le tua ciang galvan koihna. In tua munpi khat kap uh in ah. In tua a kap tak ciang a, tua a bom teng, a bom a khiat tak ciang a, tua a bom koihna hi mawk ahih ciang a. In tua pen nasia tak puak kham in nasia tak a kang kham maw, hih pen Fox News te pana kong lak sawn hi in ah. Hih pen, a dongci bawlna teng tua seyongpi deih tak kap kham maw. In tua ciang in ah hih ni nih sung bekbek ci maw. In ni nih sung bekbek ci leng April 1st le 2nd hi lo dia maw. April ni 1 ni le ni 2 ni, April Fool, April Fool ni le April 2nd ni, ni nih sung pen Israel te na Iran gam sunga mun 400 bang kap kham uh maw. En tua pen, Israel Air Force te na maw gen khia maw. En, tua khat om. Tua ciang in ah tua lai a kap khamna khat uh pen, hih Iran te i ballistic missile system le air defense system zong, tua kap kham ung ci maw. En kap kham ung ci in ah. Bei thei lo dan hi maw, i lawmte zong. En tua ciang in ah, tua January kha sung, December January kha sung pana, Iran gam sunga lungphona kinei ngeingai maw. In Tua lungphona kinei ngeingai pen, Iran te zong honpi khat tua lai pana lungphona nei a gam mite mah man. Tua a manna sung pana, sihdan a piak pen 657 ci mawk e. Hih pen sihdan ahi ve tua lai-a. In President Trump in a nung a khat vei a gelh bang bel tua lai-a, a kap lup lian uh pen a vekpi kigawm le 35,000 kim pha ding ci maw. A gam mite in 35,000 a kap kham uh hi lamten maw. A kap kham uh hi na, a that lum, sorry. In tua ciang hi 657 pen, sihdan a pia maw, a matte uh sung pana sihdan a pia. In tua ciang ahi, Iran kumpi bel amah Islamic kumpi hi na, mi gilo mahmah. In tua hang zong US le Israel te a toto hi in maw. In tua khat. Tua ciangin a hih lai-ah, US tembawpi maw. In US tembawpi pen USS Fox pen, Ford, hih pen Ford, US, hih pen, na khawl lo, hih pen Lincoln, hi lo, Lincoln pen, hih Ford pen, nunga a kang maw, hi, sorry. Hih pen, hih Ford pen, tembawpi hi na, American te neih lak pan bek hi lo, leitung gam bup ah gol penpen ci maw, vanleng. In vanleng pua tembawpi hi na, in hih USS Ford, tembawpi pen, tun, Middle East ah tung kik maw. In nungsung teng bel laundry tua wash khan in tua ngei teng pen kang in accident maw. In mi, galte i kahna hi lo in ah accident tua laundry teng, kang in tua pen bawl kik un ah tun, tembawpi hong tung kik maw, hih Lincoln tembaw hi na. Tua ciang a tun Lincoln tembaw, Lincoln zong, tua ngei teng a om maw. In tun hih Ford hong tung kik in, cih dan hi maw. In tua ciang, tu sung teng bel hih France President pa zong bel huat hoih mahmah ci ni na. US te pen, huh bek, huh ding cih thana in US te pen bel gen sa nuam lai in tua ciang a maw Iran te khong te zong kiuitui mahmah dan in hih pa pen. Tua ciang a tun, hih lai-ah amah a namgimtuina, namgimtui puakna maw. In, Straits of Hormuz, in Hormuz letcia pen a hon nadingin ah, NATO gam tengin zong huh un ci-in ah President Trump in nget pen hih pan sang lo maw. In tua i hong zongin ah, tua pen, a khiatna om kei ci-in ah President Trump in bel hih pen, Iran te kiang pen, hong hong in ci-in ah, nget in ah kingah lo ding ahih ciangin ah, deihtakin ah do ngeingai ni a ci nuam ahi ve maw. Ahi zongin ah pen NATO te in ah, dopih lo bek tham lo a hih, France President pan bang pen, a lu pei kiukeu dan hi na lawmpa. En tua ciang a President Trump in bel Iran gal man zawh tak ciangin ah hih NATO te tawh kizopna pen ki-en kik ding hi ci maw. NATO pan zong kipaikhia thei ding hi ci. En tua ciang tua Strait of Hormuz pen, a tamzaw US te bang bel, tua lai pana, namgim bel kipua bel kipua sam ci maw. Ahi zongin ah hih a dang gamte sang pen, tua zahpi kipua lo in ah ei gam pan zong, ei i neihsa le tua ei sung pana a suakte, bang ci a, a kibawl, a kithoh ci ni na, namgimte tawh zong a ki pai thei lua hi, a kikalsuan thei lua hi. Ci-in ah. Tua ciang a hih Hormuz letcia, Strait of Hormuz, a hon ding pen, kuaman huh sawm lo ahih ciang a. Tua ciang a, hih bel no na huh kei ua le tua ci nusia ning ei. France te na namgim na deih ua le Israel, tua Iran te tawh va kiho vo, no le no va la vo, no le no na sim vo ci-in ah koih maw. In, leitung gambup i sehnga suahseh khat ci mawk e. Sehnga suahseh khat hih Gilead cia pana namgim a pua hi zen inah. In tua hanga tulaitak i Kawlgam a kipan Asian gam teng zong tulaitak buai cih taka buai maw? Ci dan hi. Tua ciangin ah hih pen 24 hour sung ci maw? In 24 hour sung, February kha 27 ni pana kipan 24 hour sung hih Iran dona 24 hour sung, bangza ta amau kiging hiam cih kimu thei maw? In hih pen 24 hour operation hi inah. February kha 28 ni, 27 ni pana kipan in 28 ni a 24 hour sung hi inah. Tua 24 hour sung pen, Iran gam sunga, amau i pitmat ci ni maw? Target 1000 bang a na kap kha maw i maw? Hih lai-ah, US Central Command te i suahsakna pen i Epoch Times te na lakna hi inah. In, a nasia mahmah hi maw? Tua ciang 24 hour sung pen hih lai-ah, a spring leader, tua amau i, Iran ah a gol penpen a makaipi pa uh maw? In, Ali Khamenei zong tua 24 hour, 48 hour sung, sorry. In hih 48 hour sunga, kaplum zo maw? In kaplum zo inah tua lai-ah, a makai 40 bang a si hi inah. In tua ciang hih taklama a kipiahsuk teng, a kilaksuk teng pen, tua 24 hour pana 28 hour sung, bangteng zang khia hiam ci a etsuk hi inah, B-1 bomber, B-2 bomber, B-52 bomber, 15 fighter jet. Oh, dena a kia maw, 15 te dong fighter jet vive ve maw. And 16, F-16, F-18, A-10, cite pawl, cite F-22, F-35. Oh, hih lai-ah, tel tai ngei. Tel tai ngei. Ina, tun hih pen bo tu ta maw. In Britain-te i theih ding bo tu ta kong lah nopna hi ina. US te i galvan neih sung pana, leitung gam bup ah zong amau bek a hat pen mah hi pah lel maw. In galvan leng bangzah nei hiam ci a hih lai-ah a en na hi ina. In nam nih a khen maw, nam nih a khen ina. Hih B-1 bomber bang pen amah, kupiau hi lo maw. Ahi zong ina B-2, hih bomber te pen amau kupiau. In kupiau maw. In kupiau i cih tak cianga radar ina zong thei lo. Ok. Tua ina tua a kikap khia. Tun kitel ta maw. Kitel ta. Tua cianga, kupiau lizin te cina, kupiau taih lizin pen, nam thum nam li bang om ina. Khatna B-2 bomber te maw. In tuate kupiau lizin. Tua cianga F-22 te zong kupiau lizin maw, fighter pana. Tua ciang F-35 tua a man tam mahmah maw, F-35 te zong kupiau lizin maw. In Stellite, yeah, Stellite, fighter kici ina. In tuate pen kupiau li hi ina. Iran te kapkhiat F-15, 16, 18 maw. F-15E pen, kupiau lizin hi lo ci hi ve maw. Tua hanga kapkhia zo hi ve. Tun kitel ta maw. Kitel ta. In tua hi cianga, tua kapkhiat uh F-15E pen hih fighter jet pen kupiau lizin hi lo maw. In kupiau lizin hi lo ina radar tawh kizong thei hi cianga tua hanga Iran te kapkhiat hi kici maw. In, tun bang kitel ta hi maw. In nunga bel bang hanga, US te i vanleng khong, Iran te na kapkhia zo hiam cia, i et tak cianga, lamdang kisa veve tun bel, lamdang nawn khol lo. Ci ni ina, a kapkhiat mah ding hi kici ta maw. Bang hiam cih leh F-15, 16, 18 pen kupiau lizin hi lo maw. Satellite hi lo. In tua cianga radar tawh kizong thei cia tua pana kapkhia hi maw. In tun US te i neih sung pana B-2 bomber tawh, tua ciang F-22 tawh, F-35 tawh, tua teng thum pen kupiawh li din hi ngiat e. Tua pen long ah Iran te zong kapkhia zo lo hi, F-35 te a zat nak ua le bel kapkhia zo lo. Bang hiam cih leh radar tawh kizong thei ngiat lo maw. En. Tua ciang a tun hih bang i et tak ciang a tun a beisa ni nih sunga thupiang pen bang piang hiam cih ki-en thei ta maw. En. Tua a kapkhiat uh pen khatvei kigen phapha leng tua a kapkhiat F-15E fighter jet bungce legend pen kupiawh legend hi lo maw, satellite kupiawh legend hi lo ahih cianga amau tua pakhong thante khong tua zong maw, tuate khong tua zong kapkhia zo. In F-35 te hi le bel kapkhia zo lo ding, bang hiam cih leh tua F-35 te, dena F-22 te, B-2 bomber te pen long ah kizong zo ngiat lo. In satellite tawh maw, kizong zo ngiat lo. In tua ciang a tun tua ni khat ni nih sunga thupiang pen bang a piang hiam cih hih lai-a 24 hour sunga a thupiang teng maw, i et to tak cianga in tua lai pana kimukhia maw, in tua pana kimukhia cih dan hi. In hih pen mipite i a theihhuai le ci ni in ah, in mipite a theihhuai thu khat maw, in bo tu ta ci ni in ah, bo tu ta ding in ah, bo tu ta. In tua ciang Iran galsimna, Iran galsim laitaka zong in hih lai-a Defense Secretary, Secretary of War maw, in tu bel, nidang bel Defense Secretary hi in ah, Defense hi in ah, Defense pana War Secretary, Secretary pan pen tua Army Chief of Staff General tua lai golpen pa nasep panmun pana paikhiasak ahi ve maw, pension la ding sawl in, bang hanga paikhiasak hiam cih bel gen lian kei le zong in a sepkhial khat om ei tam kici maw. In tua ciang pawlkhat in bel hih pa pen, hih General pa pen Biden i koih hi kici maw. Biden a koih pen a kizang toto dan hi maw. In Pu Biden hun sunga koih hi in ah. In hih pen mah citat maw. In army citat a golpen hi in ah. In tua pen nasep pana khawlsak. In tua General Christopher ci maw. In hih 82nd Airborne Division pana in tua pa tawh tulaitak laih uh maw. In tua khat om. In dena bel hih F-15 kikapkhiatna hi in ah, tua ciang lai-ah tua F-15 a kap loh tak cianga Iran te zong delh ngeingai in ah, man khawng ten kei in ah, amau i media ah maw, in a suya media, kumpi media tung pana tangko khia in, kikapkhia zo hi ci in a, kikapkhia zo hi ci in a social media ah kizel ngeingai in ah, in tua pana reward bounty maw, reward bounty 60,000 tua pana tho ahi ta ve maw. In tua ciang dena video pen AI hi lo maw, AI hi ngiat lo in, dena kong lak pen AI hi lo in ah, Iran tena media, amau i a suya media pana ana lakkhiat ngiat lo maw. In tua cianga tulaitak video te bel kidop veve ding, thupi veve maw, AI tawh kibawl thei maw ka hih cianga. In tua ciang tu sung teng zong pen Iran tena Israel tena kap mahmah in ah, tua Tel Aviv pen Iran te i a pit mat hi in ah, tulaitak a target a nei uh hi in ah, Iran te i khuapi maw, miudaw hi in ah, dena ka cih mah banga tun hih bang pen ka post le a en bang tam zawzen in. In hih bang pen Iran tena ballistic missile tawh ana kap uh hi in ah, missile a kap hi in, tua pen Iran te missile pen Israel tena maw dungkhun dong tua hi in ah, a min bang bel David cih khat hi maw. In tua dungkhun dong hi in ah, Kapkhiatna maw. In tua tawh kapkhia thei in ah. In kizen zen maw, hih lai a video sung en leng pen. Ahi zongin ah, ci maw, ahi zongin ah, tua ballistic missile te in ah, tua hih bang bom pen 20 pan a 50 kikal pua zo mawk in tua deihtak maw 20, 30 bang deihtak a khiatsuk tak ciang a, hih dongkhun dongten bel nih le thum bel kapkhia zo na hiang a, a 15, 20 tak ciang a vekpi kapkhia zo lo in ah, tua hi ciang a, tua sung pan a nih le thum bang pen na na, tua lai na na kia na puakham veve maw. In tua teng tua honpi khat a khi na khat hi in ah. Tel Aviv bang zong tampi tak, mun tampi tak a na siacip hi maw. In Iran te i missile dong ci bel Israel te zong thuak cih tak a thuak hi. Tua ciang hih lai a video news ciah ka suahsak khat pen Lebanon lam hi leuleu in ah. Tun Lebanon lam zong tua lai a om mipite a tul bang a si hi in ah. In hih lai a Lebanon tawngpai ah amau hi Special Force te in ah, hi Israel Air Force te in ah, in tua lai a galkap a liamte a na honkhiatna video hi in ah, hi pen ka Facebook ka ten hi in ah. In tu laitak pen Israel tawngpai ci ni in ah, hi Southern Israel, hi Iran te i tapehte ci ni, Iran te i khawisa, Islam, hi Hezbollah piohciate, ma mi gilo Hezbollah piohciate omna teng deihtak a bom khiat hi in ah. In tua lai pan a tun leilam ci ni a ground troop, hi leilam pan a amau tun lut uh in ah. In tua ngei teng pen seh thum suah seh nih, seh thum suah seh khat hi, seh thum suah seh nih bang amau teng uh maw. In teng uh in ah. In Israel te i a cawngpiah chet pen bang hiam cih leh, tua ngei pan a ko i gam sung pen missile dong ci kilawnlawn in ah, ko a ding sep ti lo hi ciang ci in ah. Tua amau i nehsat a omna pan a tai bangzah hiam a khat la phei maw, la phei in ah deihtak a tua lai a security zone a bawl ahi ta ve maw. In tua ciang a Hezbollah piohciate bel zong Kawlte pau la kampi bek hen tun Iran te zong pen President Trump in ah kihona om hi. Tua teng, tua teng thukimna om hi a cih ciang a Iran te in ah thukimna bang om kei, kiho kei ung ci in ah. Tua Iran te zong amau a kam a bang ci a, Kawl pau in gen leng lilong thua in tua hi Hezbollah piohciate amau lilong thua mahmah in ah, Israel gam teng a vekpi amau susia ding, tua map pan a ka bang ci phiatkhia ding ci a awng awng hi in ah. Ai la kisim taktak ciang a, tun amau gam teng pen tun a zan cip ahi ta ve. A tamzaw a zan cip ci mawk hi pen tua nehsat teng, tua amau i missile dong ci a kapna teng, khua teng bangbang a zan cip mang hi in ah. Sawtna tak ciang a hi Hezbollah piohciate bang bel kisik san uh ci maw. Tua ciang a tua mipite in zong tun hi Hezbollah piohciate pen amau thauhkha nawn pha lo. Bang hiam cih leh amau hang a pen a gam uh siacip mang hi ciang maw. Tua ngei teng pen nak siat mahmah dan hi in maw. In Kawl lawmten bel amau second Gaza ci maw, second Gaza a cih nopna pen Gaza pen tun pai leng, video khawng en leng, man khawng en leng pen Gaza teng pen tua Gaza kam zong deihtak zong pen lak thei ding om nawn lo. Zan cip mang ahi ve. A inn teng a lo te pi zan cip mang. En tua ciang a tua i Lebanon tawngpai tua Hezbollah piohciate thing cu nei meeting zong pen tua second Gaza ci maw. En tua Israel ten bom khiat tak ciang a zan cip. En zong in ah, en tua ngei teng pen UN te zong tua lai a, nidang pekpek a kipan tua UN peacekeeper ci in ah, UN ngingchanye tat a kikoih hi in ah. Nung a zong ngingchanye tat khat le nih si in tua pen, tua ngingchanye tat sung pan a a si khat bang pen ei lam a Malaysia, Indonesia te khawng na hi tuak lai in ci dan hi maw. En tua khat om, tua Hezbollah tawngpai lam zong tu laitak a kidodo hi in ah. En tua lam bel Israel ten zawh citaka zo hi. In tua cianga tua a nesat tung pana zong tun galkapte paisuk a tun hunpi khat a teng hi na. Dena ka cih maw, in dena ka cih hi, UN galkap zong hunpi khat om in tua lai-ah. In tuate tawh bel zong kikapna bel a piang hiam bel thei kha hiang a, site pen bang a si hiam cih zong bel bom khiat khawng zong a si hi tuakin maw. In tua ciang hih lai-a news ka suahsakna, zani a ka suahsakna sung pana pen in hih former hih Senate Majority Leader Senator Mitch McConnell hi na, Mitch McConnell pen amah kum tampi tak amah hih Senate majority sem zel, minority sem zel in Republican Senate kum tampi tak makai hi na. In amah pen Kentucky hi na, Kentucky Puritate in na senator pa hi na. Tutung pen thunuam le kilawm sa ing maw, a thugente. In hih Iran galdona pen bangci sa na hiam hih President Trump a cih tak cianga, President Trump pen ken panpih ing, hih pen mah panpih tinten ing. Hih Iran ten pen kum 47 sung a gam mi teng that ina bawlsia bek tham lo a, US gam mite zong hunpi khat that nop ne ina. In tua bek tham lo a tua ngei tenga Israel le US tawh a kipawlkhawm maw, alliance te i zong do cita do ahih cianga hih Iran galdo pen President Trump man hi, i do mah ding hi, ci a thokhan ta leuleu. In nidang sung bel President Trump tawh themkhat amau a ki bangci a, a kiteh pha lo, ci nin Kawlpau in gen la. A yang Iran galdo cianga maw, deihtak a man panpih ina. In tua ciangin a khat a thungetna pen bang hiam cih leh Democrat lamte na hih Iran galdo vai tawh kisai President Trump ina Congress approval ngen lo hi, tua ciangin a hih Iran galdo pen bel teyavuan lo hi, ci a maw, awng awng maw, in teyavuan lo. In tua cianga a man bang gen hiam cih leh hih Iran galdo pen Congress approval kisam lo hi, ci maw. In kisam lo hi ci. A beisa hun in zong Libya hitaleh bang hitaleh, Obama hitaleh Clinton hitaleh, Congress approval ngen lo in tua banga teng suk ina, ana teng suk uh hi na, ana do uh hi na. In hih Iran galdo ding zenzen lai zang ina Congress approval kisam kei ci a President Trump i lamah a pang tinten hi maw. In tutung bang thunuam de vai ve i pu pen maw. In tua khat om. Tua ciangin a dena Iran te i kap khiat maw. In hih pen 52 ne. Hih pen kap khia leuleu maw, kap khia leuleu ina. Hih pen a nih dena pen F-15E maw. In F-15E hi na, i a kap khiat F-15 hi na. Tua cianga a nihna a kap khiat pen A-10 hi na, A-10 taih li zin dan mah hi na hih pen maw. In A-10 taih li zin tua zong kap khia uh hi na. In hih A-10 taih li zin zong dena en suk lang hih category myosa lang en suk lang hih zong hih satellite kithuah lo maw. In radar tawh kizong thei dan tua hanga Iran ten a nop taka kap khia dan hi na. F-35 khawng kap khia zo lo dan ding dan hi na. Hih pen a nih veina a kap khiatna hi na. In hih lai-ah bel vanleng hawl tengel suak ta maw. In bangmah ci lo. Tua ciang hih lai i pupu zong amah lungkham mahmah in, hih lai-ah amah bel Commander in Chief hi mawk ahih cianga White House i Oval Office sung pana tua rescue operation pi a bawl laitak amah zong om thei lo ina, ngak tinten dan hi ina. Thupi ahi ve Pu Trump pi pen maw. In tua banga galkapte a ding hizah ta bang ci a ngak tinten ina, bang lungpatau mahmah ci pen Commander in Chief pi ta mahmah maw. In ei lamate ta bel kikhai ci ni. In Tua ciang aman pen zan khawng bang ka kimu thei kei ci maw. En, ka ngak tinten tua pan a operation a man zawh tak ciang a, amah a masa penpen a, lai kha a genkhiat hi maw. En, nuam ci ta nuam hi. Tua khat om, tua ciang denai cih dan mah in a, US military in a, rescue operation ding a helicopter nih puak maw, helicopter nih puak. En, tua pan a lakhia uh. Tua ciang hih pen, ka Facebook ah zong ka post in a, hih pen Iran tu laitak, US gam sung a om, Iran kumpi, migilo kumpi a thokhan le a panpihte pen tu laitak, US kumpi in a incik mahmah in a, pawlkhat zong man in, pawlkhat zong puak khin ci. Khamenei mahmah puak pen li ci maw, Iran lam a puak khin. Tua ciang a tuate i, citizen bel gen kei le zong in a green card teng pen lakhia uh hi maw. In tua a nunung pen a, a mat uh hi in a tun puak kik ding a ngaih a na khat uh pen Iran galkap mangpi pa maw, General Soleimani, General Soleimani i tanu le, tunu le tanu, ha? Tunu le tanu hi in a, tua tengel pen Los Angeles a maw, inn pen million tampi tak man a tua lai a na khat hi in a. In tuate tawh khawng a gen a tak ciang hi a pa in, nidang a pa in neihsa khawng hi in teh kici in maw. In tua ciang hi General Soleimani pen, 2020 lai in a, President Trump in a na kap lupsak ci ni maw, in a na sol lupsak hi in a, in tu laitak a Iran a gilo penpen le, a nasia penpen le, a nasia penpen le, a hat penpen a kigen, i Revolutionary Guard maw, in Iran te i, in tua i a makaipi pa hi in a, tua pa pen 2020 lai a, in hi, Lisei ah drone tawh kikap, kha, kikap lum maw. In hi zong, President Trump i kapsak mah ci ni maw. In tua hi in a, ai, a tanu le, a tunu zong pen om khinkhian lo dan hi in a. Los Angeles a maw million tampi inn sunga om in, om bangci om tua lai-a teng uh in a, tua pan a US te gen siasia dan hi in a, US te khong pen Satan pi khong ci mawk hi. Satan pi cin. Hi lai-a gelh mah hi pen New York Post te i genna pan a kong tei sawn le bata kong pian sawm hi in a. In, amau zong om khinkhian lo in a, US te gen sapi ma, US gam sunga om, in US leitanga om. In tua ciang a tun khat veivei ka gen maw. In tun hua khat i thugen bang bel, ka tawo ciang ma, tua US kumpi na deih ua tua Trump te khong na gen siatsiat uh sang in a, tua US gam sunga om in a, ciah vingveng un, Kawlgam ciah un, cia Kawlte khat a han ngawm mah bang a. Tun hi, US gam sunga om lai. I President Trump hi ta leh, bang hi ta leh, i kumpite gen siasia lai. In, ei mi suai zong honpi khat om maw. In, tuate, US gam sunga om in a no, tua, the President uh gen siasia, na deih kei ua leh Kawlgam ciah vingveng ve ua cia khat. In, phun ziahziah maw khat Kawlte in man ka sak hi maw. Tun hi Iran te zong tua dan mai maw. Iran te zong tua dan mai hi in a. In tua den a General Soleimani i a tanu le a tunu maw. In a tanu le ama i a tanu in a. A tunu suak lam maw tua General pa i. Om khinkhian le zong tua ICE te le, i State Department ten bel zong mat sawm lo dan hi in a, om khinkhian lo amau. Facebook tung khong a lai ta in, US te, migilo te, Satan te, ci a gen sa dikdek bek tham lo a. Tua US te na, ngongtat group maw, terrorist group cia a na ciamteh uh. In a na ciamteh uh, den a i cih Revolutionary Guard te maw. In tuate pen, phat cih tak a phat in hi pen, Iran te i honkhia ding hi ban e khong cia lai khong post ai ciang a, in tua pan a, a lai post na le a genkhiatna pan a kiman ai hi tengel, hi tengel kiman maw. Kiman in a State Department te bel a sau vei lo in a puak kik nung ci maw. In tua ciang a tu laitak i Facebook post pen kidop ding. Hi in ah ei sung mahmah i kidop ding khat bang hiam cih leh, in tun, ei Zolai khawng tawh i post zong pen, Manglai tawh translate manlang mahmah, Kawllai tawh translate manlang mahmah in, tua ciang kidop ding mah hi, Iran gal khawng kidop veve ding thu khat hi in ah. Tua ciang tu laitak social media pen na se active mahmah in ah, Iran panpihna khawng le US kumpite khawng i koko mawk le bel, ei zong status veve tawh ki-um dan hi in ah, tua khat pen ngaihsut veve ding thu maw. Tua ciang a tun Iran te pen hunpi khat a man in ah, a puak ahi ta ve. Tua ciang in ah, green card a tawi ahih nak tua green card pen lakhia uh maw. In tua ciang a tu laitak pen na se mahmah, i operation pi pen hua lai-ah Iran bek hi lo in ah US gam sung zong, deihtak a bawl uh maw. In tua ciang in ah, hih lai bel President Trump in ah, zani mahmah tun aman warning a piak pen bang hiam cih leh, ni nih sung deadline pia maw, ni nih sung 48 hours sung deadline pia in ah, thukimna kiho ding maw, thukimna ngah ding maw, ngah lo ding, tua khat le tua ciang in ah Strait of Hormuz tua, namgimtui puakna lampi, na khaktan pen hong ding maw hong lo ding cih pen ni nih sung deadline pia in ah zing ciang a bei ding maw, zing ciang a bei ding hi in ah. In tua ciang warning pia in ah ni nih sung 48 hour ni nih sung President Trump in ah, warning a piak hi in ah. Iran te man sawm kei in kuku lai uh. In a yang a thuak ciang a thuak ve maw. In i President Trump pi bel a gen mah bang amah a ta pawl hi in ah. Tua ciang a tun ni nih sung maw. Tua, ni nih sung hun kipia. In tua ciang hih vai bel, na khat Iran vai hi kei in ah hih lam om no pan a gen ciang a le zaksakna thumna cia ka gelh khat hi in ah hih vai pen nung sung teng, nung sung teng a, i Zogam teng a, zawhthawhna tawh ci in ah galkap kikaihna maw. In tata susawngna hi in ah tata i susawng le bel SAC te mah tawh kibang ding tua ciang a mipi galkapte in ah tuate pel ni ci a deihsakna tawh ka gelh hi in ah. In hih lai-ah ka gelh tak ciang a mah, tua group khat bek i genna hi lo maw. In hih pen a deihhuai het lo thu hi in ah. Gentehna in ah hih lai-ah i galkap kisapna i khon le zong khangnote lunggulhna khensatna cihte khawng maw. In tuate khawng en ding, in khangnote pen a lunggulhna tawh hong pai le tawlanyi pen, muibun zaw ding. Tua ciang nu le pa i phalna khawng i na khat kei a i kaih le pen cih dan a maw, tua pen dik lo ding. Gentehna in i sanggam, i unau sanggam, i suaimiu sung khawng pan kikaihsak le zong, hih pen, na kisa veve ding maw. Tua ciang a beisa hun ah SAC te na galkap a kaih tak ciang a, sum khawng tawh tansak cihte pawl maw, tua ciang a, sita susawng a, mah sitan khawng kipuak tak ciang tamzaw ciah nawn lo cih dante pawl hi in ah. In tua ciang mipi galkapte hihte zang kei ni cih dan a them khat deihsakna tawh ka gen hi a maw. In, tua ciang, tu laitak tua dan a, a mo i, power tawh tua dan a galkap a kai pen tun, ei Zogam sungah, phoih thum phoih li bang pha in maw. In tua ciang phoih khat bek gen nai lo maw hih pen. In tua pen, dekdek tua na khat news sung, Zalen News le tua ciang, Chin World Media sungah en simsuk leng maw. In tua kithei suk diamdiam in cin. In tua khat ka gelhna hi, hih pen tua ciang a, kipawlnate khawng pen en support ding maw. En support ding ahi zongin ah, kipumgup lo ding ka cihna hi. En, bangci a i support nate zong pen, a hoih lo gamta, tua ciang mipite a deih lohna tawh gamta le gen ngam ding, tua ciang mong kipuah ding. En cih dan maw. En tun zong, tua dan khawng, bangci a i na khat tak ciang a zong, thautawi kipawlnate zong honpi khat zong kikhah a matsate uh maw, cih dan khawng zong om toto cih dan hi in ah. Mipite tawlanyi cih pen amah, mipite tawh a kikalsuan hi in ah. Tua ciang a mipite i support kisam maw. Mipite zong thukimpih ding kisam veve. En tua hi lo in ah hih SAC te tat dan i tat le pen, i tawlanzi zong maw, en mipite i support om nawn kei le pen haksa veve ding cihna hi. Deihsakna tawh ka gelh hi in, pawlkhat a sang thei om, pawlkhat a sang thei lo maw. Hi pen, tua ciang, khat en dong ina nang tua le na momno a, na momno nang ngawk bek lo maw, bana khawng ina. A dang news te zong, khat le nih mah, tua ciang nupa tawh amau a run hi ina, a run zo lo hi. Khat en bang gelh ina, Sia Thomas pen CEO hi ina, a zi pen manager hi ina, a tapa pen, media lama camera hi ci ina. A tua teng tawh zong tua a lo phil lel cih dan hi ina. Tua hi ciang a, i news pen mah, na khat dan a mah, mi dan a hi Fox News cih dan te pawl kha mi tampi tak a kina khat zo lo hang a pen, ei bat ciangciang, bang ci a ei phak ciangciang, ei zawh ciangciang a kina khat hi maw. En cih dan hi. Tua bel bang ci exit a kong gen pak cin ina, en Iran vai hi kei ina. En tua ciang ina, hi lai ah, Iran te i kapkhiat a mang na pen amah, tua 21 hour ma, hour a maw. President Trump ina a masa pen a tangko khia in, tua pan a mu maw. En tua ciang ama i Truth Media a gelh maw, en tua, en President Trump ina tua kipsakna a neih tak ciang a leitung gam bup zel ina. Tu laitak bel minthang ci ta minthang hi a, hi vai maw, en, US te pen hi lai pan a, amau a ye chin kithei khia maw, en special force te bangza, siam bangza hat. Tua ciang US ten pen tua, a bum hu pau ci ni maw, tua pa pen ama tua mountain sung, gammang tu lak ah deihtak a ana bu hi ina, tua pen zong khia zo ci pen technology pen sang mahmah ding hi kici maw. Tua ciang a US te i technology pen lai zong kithei khia maw. En tua khat, en tua ciang lai video bel, Fox News te i suahsak maw. En tua ciang hi lai ah ka gelh maw. En hi State Department te na, mi tam, honpi khat ci ni ina. En honpi khat tua Iran galdona tua kisai a honpi khat, manu ina pawlkhat green card bang a lakkhiat pawlkhat om maw. En tua ciang a hi a nung pen a ka suahsak pen hi pen kidop veve ding maw. Social media post khawng zong amah, a translation tun ei Zolai tawh i post na leng Kawl lai le Mang lai tawh ki-translate thei ta i cia maw. En hi pen, Iran khawng panpihna le US kumpi khawng, US gam sung a om ina, US citizen khawng ngah zezen in green card khawng tawi in US kumpi gensia cih zong pen hi thei lo sam maw. Dena i cih dan, i deih kei le Kawlgam ciah ding cih dan hi ina, US kumpi khawng le Trump khawng gensia set sang ina, na cih dan khawng hi lele. Hi lai a maw, en tua ciang a State Department te bel tua dan a, tu laitak, green card te khawng a lakhia uh hi maw. Tua lak pan ina Iran, gam mi tam pen ci maw. En tua pen tu laitak kidop veve ding thu khat, ka tuat hi maw. Tua ciang, hi lai ah, dena ka cih, hi bel dena gen khin ang maw. En dena bum upa pen nasia taka a liamna thu tua zong gen khin ing ina. Tua ciang hi map lak ning ei, hi pen maw. En a thei huai khat hi ina. Hi pen President Trump ina ama i Facebook pana a post hi ina. Hi pen a lunglut huai mahmah thu khat hi ina. Hi lai pen, hi a nuai a maw, hi a nuai a en suk leng tua vanleng lim a puakna hi pen lai a, a kikapna hi ve maw. A kikapna pana, hi rescue location pen tai 100 le tai 50 gamla ci mawk ei guai. Hi bel bang ci a, a ngaihsut tak veve thu khat maw. In tua ciang a hi a kikap khiatna pana, rescue operation tua, o location tua, vanleng hawlpa ana honkhiatna pen, tai 100 le tai 50 gamla ci leng guai. Hi lai pana maw bang ci li thi tawh tuak tak ciang a deih taka tua mountain lam maw deih taka maw zuan hi ding ai ve kei um maw maw. In a kikap khiat zawh tak ciang a hi lai a, hi lai pana bel a vanleng teng hi lai zan vem. Hi a nuai, a nuai a ka lahna maw. In tua ciang hi lai pana arrow hi, green arrow pana kah pai to maw. In tua ciang a tai 100 le tai 50 sung pen amau, Litchi tawh ahi ding hiam, bang ahi ding hiam maw. In tua ciang kei uh mah bel tua a khat pa pen hih Iran sung hi lo ding in ah, hih a dang gam sung khawng kia ai tam cih dan maw. A yang tuakte zong tun US kumpi na bangmah gen khia lo maw. Tua a khat a masa tua a hotkhiat pa uh in hih tua bumhu pa pen vanleng kiatna pan a taiza le toisawm a kigamla hi in ah. Tua Central Iran ci-in ah, wa, Iran te i a khua laizang ci, a gam a laizang khawng a va kiasuk dan hi in ah. In tu laitak bel US te i a hero pi hi maw, lawmpa pen. In zong minthang mahmah. In ei a kipan lungdampih mahmah ngai maw, hihte pawl. In tua khat om. Tua ciangin ah, hih lai pan a kong gen loh bang om hiam cih leh, lai pan. In tua, hih lai pan a khol lai a pan a, tua teng hi. Tua ciangin ah, aw, tua dena bumhu pa maw. In tua vanleng a bumhu pa i a bukna, ci maw, a bukna mual a sang pen pi 7000 sang hi ci. Pi 7000. Ci leng pi 7000, ci leng guai i thuam vum pen pi 5000 ia. Khawng lo. Ka thei khial kei le. In tua ama i a bukna maw, tua mual sang pen pi 5000 sang hi ci maw. In tua khat. In ah tua lai-ah nai 30 le nai 6 sung bu maw. In tua pan a mah suakta. In hih pen tu laitak a minthang vangvang hi. In ei zong lungdampih hang maw. In tua khat om, tua ciangin ah, ka man mahmah, in lai ang khawl ning in ah, tua ma deuh in ah, tu laitak i news bang om lai hiam cih zong en to lai leng maw, latest news ah. Dena i gen teng mah hi lel maw, i gen teng mah hi lel in ah. In hih lai-ah, aw, hih lai-ah satellite, in si satellite pan a, dena bumhu pa maw, in gal, vanleng hawl pa i rescue operation a bawl laitak a US te in ah satellite pan a a na khat uh maw. Dena tua i bang maw, tun hih lai kimu khia ta maw. Satellite pan a deihtak a maw zong hi ding ai maw, kei uh maw. In tua laitak hi satellite image khawng na tun khah khia ta i cia US te in maw. In hih pen US Central Command lam pan a khahkhiat uh hi in ah. In hih satellite image. Tua dena operation pi a bawlna ngei teng ci. In hih pen maw. In tua satellite image i lai maw, dan a bawl. In ah, hih ngei teng hi tuak maw, hih lai-ah. In aw, hih pen dena F-15E a kiatna maw. Hih Central Iran maw, tua a kiatna. Hih zong satellite image pan a tua a khahkhiatna uh cih dan hi maw. Tu laitak bel tua vanleng hawl pa, tu laitak minthang mahmah in tua vive tan news teng a kisuak in. Tua ciang Jerusalem ah missile dong ci honpi khat kimu maw. In vantung a kimu in ah. Ai-ah, video khat in ah CNN te in ah video a lakkhiat hi in ah. In ai zong in ai lai-ah, pawlkhat kapkhia zo hiam, kapkhia lo hiam bel thei khak mah hi pen maw. In tua khat om. In tua ciang Israel wunci-chok pan zong Trump tawh kiho maw, hi rescue mission operation pen, amau tengel kiho in ah, holimna nei ung ci maw. Tua khat om. Tua ciang Easter Sunday sung pen hi Jerusalem khuasung bang pen mi paikhia vet lo ci maw. In dena missile dong ci tawh kikapkap ai ci maw. In tua khat om. In tua ciang Easter Sunday pen tua Israel hi ta leh tua ngei teng a pen Easter Sunday pen kibawl khol lo maw. In lauhuai ai cia ci in ah. Tua khat om. Tua ciang hi Israel te i khua maw. Haifa a cih khua hi in ah. In hih lai-ah, hih pen Iran te in ah maw missile dong ci tawh a kap ciang a, honpi khat a siatna tua lak maw hih pen. Tua ciangin ah tu laitak namgim penpi pa khat dollar 110 ci maw. In leitung gam bup ah tulaitak datsi, diesel si pen namgim 1.4% bang khang ci maw. In tua khat om tulaitak hong khang toto ding dan in maw. Ahi zongin ah President Trump in bel hi Iran gal sim zawh, a man zawh tak ciangin hong kep a inteh ci maw. Aw, kai ah, kithei ta maw. Hih lai-ah CNN te report na pen special operation sung pan ci maw, a minthang mahmah Army Delta Force le Navy SEAL team te ci, team nih in hihte pen leitung gam bup ah special force ah a siam penpen le a nasia penpen a kigen hi in ah. Tua special force pan a Delta Force le Navy SEAL hi in ah, hihte pen amah operation khawng tua dan a special operation tak ciang a deihtak a zat uh hi in ah, tua tak ciang a kihel hi ci maw. In tua khat a theihhuai thu. Tua ciangin ah President Trump in ah news conference pen zing ciang nei ding maw. Tua vai teng genkhia ding in ah, Momno pan zong tua bang teng gen hiam cih suaksak ni in maw. In tua khat om, hih pen Pakistan le Egypt bel kilem nading maw, hih peace talk ci in ah, kilem nading a gen uh bel tu dong ciang a makai hi in ah, ahi zongin ah lem khin tak kei in ah Iran te pen hih dan a bat le bel US ten nasia takin ah sim thei mawk inteh maw. Ok. Tua ciang hih bel den a i cih maw, hih Lebanon border teng, tua ngei teng a inn teng lo teng bel a sia mang ta hi maw. In hih Hezbollah piauhciate hang a. Tua ciangin ah Lebanon, tua nunung pen ah Lebanon ah a si pen 11 si ci maw. In Lebanon ah bomkhiatna pan a si hi in ah. Tua ciang tun mai kum a ding maw defense budget pen President Trump in nget pen 1.5 trillion ngen ci maw, ok. A beisa hun ah pen 800 billion maw, 800 billion hi in ah. In ahi zongin ah tun pen 1.5 trillion ngen ci maw, ok ve. In tua pen Democrat te in ah tun ko let khan zo kei nung ci a awng kei ta da ni na Democrat lamte. In tua teng zang bang ci ding a bel thei lo maw. In tua ciang a deadline pen zing ciang, zing nitak ciang deadline. In ah tua deadline a Iran te in ah Strait of Hormuz ana hon kei le bang ciang piang ding hiam cih pen. In tua ciang a tun hih Iran te i parliament zong pen, hluttaw zong pen huat hoih mahmah mai lai pan a. Tun US te bang living hell ci in ah, ko kei, to kei in ah. Sawmna ciang a tun amau zong siang ngen leng missile le drone om kei le pel amau zong bangmah a tang thei nawn lo hi ta ve, hih lawmte maw. Tu dong ciang mah amau Kawlte pau le li tangka ma short te bu hi maw, Iran lamte zong maw. Ciangin ah hih lai Iran ten bel ko Strait of Hormuz pen hong honsak nung in ahi zongin ah kidona maw, in Iran, Israel le US te i bomkhiatna pan a a sia, in a sia ci in ah tua amau i sizaw ci dan a gen ahi ta ve. Kuan peuhmah ding maw. Sizaw ci hong pia un a ci maw. Sizaw ci hong pia un ci khat hi tua pen maw, nau sung. Tua teng pen in tua teng pen, in tun hih bang, dena hih pa bang pen hih Democrat lam hi in ah, House lam hi in ah. In President Trump in a deihtak a dena vanleng hawlpa a hotkhiatna leng pen lungdam zo lo in ah, i Pu Trump pen taih cita taih lai cih dan hi in ah. Pawlkhat bel limtak kei cih dan hi in maw. In siang ngen leng President Trump in bel Democrat le Republican teng bang in a deihtak a i lungkimpih ding hi ci maw. Ciang hi pen CNN hi in ah, CNN News, CBS News ten bang nei hiam ci en suk ni maw. Ina tun bel Iran ten zong bel a mo a bangci a pio sawh bel lo, Kawlpau in gen lang a pio sawh bel lo ina, bangci a US tena nong sim lai a maw, in deihtakin a bom nong khiat bal le ko zong thuk kik ding hi ung ci. Hi lai a maw gen kei sam maw. In bangcing thuk ding a mal thei lo ina, ahi zong ina, President Trump ina ama i gen dan lian nang hi le bel tua ni khat ni nih sung pen nasia mahmah ding maw. In tua ciang ina tua zong en kawm leng. In tua ciang a tun deadline pen President Trump ina Iran te deadline piak pen ni nih sung hi ina tua Monday ni ciang a maw, in tua a bei ding ahih ciang a, in tua ciang a bang teng piang ding hiam cia ni khat ni nih sung teng en to leng maw. In tua khat hin cin na khawl lo maw. In hi lai pan ina an khawl ning ina. H Khan No lungdam ei Sia Mung ci maw. Khampu No kizom ei Sia Mung. Lungdam ei ngai kik pa lungdam ei. Tawi Lian Nu thupi lua ci ei Sia Mung. TK Hau Khup zaknop ei Sia Mung. Cing Khan Pau nidang sang ina na aw siang zaw ei ci. Hi pen ka basement a ka studio khan sung hi ina, ka momno museum sung maw. En tua ka zaw ka siang zaw ei ta maw. En, Sian Nuam Nu zaknop ei Sia Mung. Champhai pan hong ngai ngei ci Suan Pau. Aw, lungdam ei. Champhai lam maw. En Champhai lam tua ciang Lamka pan zong ngen om tampi tak maw. Tua ciang Aizawl khong pan zong ngen om lungdam ei. Tedim pan zong ngen nakpi takin lungdam hang ei. Joseph Dong, lungdam ei. Sia Joseph Dong. Ama khan pri tatpi ama pen. Kangkang Nu, zaknop ei Sia Mung, KL Suan, thupi lua ci ei momno pu. Doctor Mung ci. Doctor pen hi nai sam kang e. Nung deuh in master man zo pan hang. Joseph Dale, zaknop ei Sia Mung. En Pau zaknop ei Sia Mung, Khawl Ngaih. Oh, David Slim. Hi mah e. David Slim maw, David Slim hi na. Dung Khun Dung, a mo tua zong pen ama US te a piak ngiat hi na. Iran te na, tua missile dong ci khong dot tak ciang a tua pan a kap khe ding ci US te i a koih ngiat maw, a piak ngiat ahi hi pen. A thuahsak ngiat ci ni maw, Iran te i missile dong ci deih taka a kapkhiat nadinga US te na Israel te a na ngot ngiat hi pe. In Lukhual zaknop ei Sia Mung. Pu Pu bel kia in bang a gen thupi sa hing ci. Hi mai. Oi, oi, no. Thang Siam Saute, ke lungdam e, SL Khup, zaknop ei Sia Mung, Khup Boih. Ei le ei mun hi mai. Thupi mah ei. Neih zawh ding he. Ei mun i gam ah i thu neih zawh ding thupi hi mah ei. En thu nei thei, thu nei zo leng maw. In tua khat hi in, ahi zong kidop veve ding maw, mah. Mipi tawh na kisem ahi cia maw. Mipi tawh na kisem ina tua mipite i deih loh khong i gamtat leh pen. Tua ngei teng a maw mipite in thauhkhan nawn kei leh zong nawngkai veve ding maw. Tua hanga kigengen hi e. In ei zong a support tapi khat mah hi ang e. Ahi zong ina kipawlnate ina i support phial zong a maw. In tua dana mipite i deih lohna tawh hong tat khak leh pen gen lel ding maw. In hi pen gen ding. Tua ciang hong kipuah ding. In tua ciang ei khangto thei pan ding e. Tun dena ka cih dan mah, kipum gup pong ina, i gup kipawlnate khong en gen ngam lo. I pawlpi khong zong bangci a man lo a kalsuan phial le zong gen ngam lel ding in tua pana khat le khat kipuah to ding cihna hi maw hi pen. Khat le khat bangci a kitaihna zong hi tuan lo, kilanpanna zong hi tuan lo. In tua ciang nung a ka gen nan ma, hi dante ciang a pen ei ing thauhkhan khuate khong va pai ina, va na khat leng, va pai ina, va khon leng bang va piahtana lo ei ve maw. A yang a ei ing thauhkhan lo khuate khong va pai a ina khat tak ciang a, a tua lai a te pen amau in koi lam thauhkhan hiam pen i theihsa hi in tua khong ina khat le pen ei lam thauhkhan kei le pen tua lai a mipite pen na awng ding maw. Tua ciangin kidop huai veve cihna hi. Tua hang zong deihsakna tawh thu khawng kigen a kigelh hi maw. A dang thu om kol kei. Ana tawh kikaih limlim, kuaman zo vet lo ding, lawm mungpi, ana tawh kai lo ding. Tun, masa pen a news ah i gen mah banga, Zalente news na en kik le uh cin, CNA te nang pan masa in ah, Chinland Council te na pan in ah, simu matham ni ya cin tua amau Khalkha miu paw mi 60 pan a 70 ong kai in, tua pan a amau ong buai to maw, in tua pan a sum khawng tawh kitansak cih khawng Zalente news pan a, zong a tua news kem nge maw, in tua dan hi na. Tua pan a ong pan to in tua ciang dangte nang hi ngei ngai cih dan hi na. In tua mah zong ei hi CDF Tonzangte lam zong om maw, CDF Tonzangte zong simu matham ni za hi na, galkap na tum kei ua le hi ko i control nem hi sung pan a om thei lo ding pai kha ding cih khawng om maw. In tua ciang kua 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 i genna hi kei maw. In a Zoland hi ta leh, ciangin a dangte hi ta leh, a ZRA hi ta leh, tua ciangin a CNA hi ta leh, CDF Tonzang hi ta leh, CDF KKG hi ta leh, CDMC in hi ta leh maw, vekpi PDA hi ta leh, ei mi sunga thautawi kipawlna khempeuh ci mai ni. In zawhthawhna ei tung a tina dama galkap i kai level lem kin lo ding maw, mipi tawh kisai ding cih dan hi. Lungdam ei, tua ciangin a i lai ah, i new pen, Sunday pen bel, Thang Hau, Sunday pen bel a ti cia om kei maw, Sunday pen bel nai 9 le lang hi, nai bang hi bel, Wednesday ni bel nai 8 le lang maw. In Sunday ni bel a lem thei dandan hi, nai 9 le lang, khat vei bel nai 9 kha kipan thei, den bang bel nai 10 dekta kipan cih dan hi na, a lem dandan hi na. Bang hiam cih leh a tamzaw pen biakinn kikhawm hi cia maw. In tua hang a zong kina khat hi na. Wednesday ni bel nai 9, nai 8 le lang maw kipan hang maw. In Sunday ni bel tua update piakna hi na, nai 9 le lang le nai 10 kikal cih dan maw. Tua dan hi. In tua ciang masi cing ta, Pasian kepna ngah taktak mai. Pasian kepna ngah taktak ai ve tua. In a dang thu sang in a tua, i vanleng hawlpa pen Pasian kep taktak ai ve tua. Tem cik bek kisam maw. In hawlai Iran migilote in zong zon cita zong in a, a sum deih ta bang ta hi ven cin tua lai thautawi kipawlnate in a zon citaka a zon pen. Tua cianga tua a vanleng pai, helicopter a paite khawng zong tuate na kap ngawp ci lai, kap ngawp ci lai maw. In ai zong in a Pasian in kep taktak ai ve maw. In Pasian thupha taktak hi tua pen. Masi cing ta i gen nan mah maw. In tua ciang hi lai ang khawl ning in a, mai Wednesday ni ciang kimu ni na, tua ma pen ka Facebook na pai in a, lai an sia na bawl hamtang vo. Brita ten maw. In na bawl hamtang un la, tua ciang Momno News ten bel source kician mah pana kigen ciatciat hi na, thuman kigen, kuama zong ana lo. I panpih kipawlnate zong ana lo. In a kigen ciatciat hin, tua zong pawlkhat ten tua ci, tua ci, ci om min ci nai zong na, Momno News te na, source kician pan, source om kei le bel Momno News ten gen lo maw. In source pana, source kician mah pana thuman a kigen to ciatciat hi na. In tua ciangin a, like and share na bawlsak un la. Tua ciang hi ka man lo ciang YouTube a na ten ning in tua YouTube a zong subscription a bawl nai lo ten na bawlsak un ci. Hi na tua Wednesday ma tua kikal pen thu bangteng piang ding hiam kithei lo maw. In thu bangteng kipiang ding hiam kithei lo. In i Kawlgam vai bel Wednesday ni ciang ngen ni na tu laitak. In i Min Aung Hlaing pi zong tu laitak president khong suak kei na, ama i ukna bulu na a tangtung ai ta le lawmpa. In Daw Aung San Suu Kyi kiangah nih vei paisak ci maw, general, galkap bucho nih vei paisak in a president nong piak kei a leh ana teng ding hing ci na. Daw Aung San Suu Kyi in a lu pei dan hi in tua pan a ana teng hi in a. Tua hi ciang amah pen President a suak nuam lua e maw, tun Kawlte pau le a sun mang i ci ding a, a tangtung dan khat hi in a. In tua ten zong mai tua ni khat ni nih sung, amau cabinet khawng phoih sawm kei dan hi in tua bang teng om hiam cih zong en to nin maw. Ani Kawlgam la vai zong honpi khat a sewan sa ding om in cin a diakdiak in a Iran gal dona maw. Tua pen, President Trump in a tun deadline a piak pen Iran ten a mang taktak ding hiam? Mang kei le President Trump in bangci a ziau ding, bangci do ding cih pen a theihuai mahmah hi in a. Tua ni khat ni nih sung ka Facebook ah na na pai un la, like and share a bawl nai lo te na bawl un la. In tua panin a news kikhah ni cih mate. Lungdam e, tuni ngen khempeuh nakpi takin lungdam. Tuni pen Iran vai, a diakdiak in a Iran vai update kipiakna hi. Kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, Washington DC panin a Momno News update pia hi. Zai khang Pasian thupha pia ta hen. Amen. Amen.